Mwa piti mo nawa momashongo gonkalamwenyo. Omukwaepotepo Ndaluka te mu popitha. Otandi mu pandula sho mweya kelongo itaalo Kriste lyetu. Oshilongwa shetu nena oshitimilongo hetatu noshititano. Otu li owala meuvitho nomilonga yaJesus Kristus. Otandi ti tu galikane. Tate omunamapangelo agehe, omushiti gwegulu nogwevi, Kalunga kohenda nohole yaashi okuyelekwa, nda pandula nonena sho wa pendje ompito ndji ndi leshe oohapu dhoye, ngame ndi dhi fatululile kehe gumwe wi ithana nowa hiya kohi yewi lyandje. Otandi ku indile u yeleke omitima dhaahiywa yoye nomadhiladhilo gawo, ngoye to shangele moohapu ndhi, dhi ya kolekela naye dhi taambe medhina lyOmuwa Jesus Kristus. Amen. Oshipalanyolo oJesus ta popi eyele lyomuma yosinapi nolyefulika. Otatu lesha muMateus ontompolwa 13 ovelise 31 sigo 35 adhike. Ohandi tumbula mpaka kutya ngoye omukriste omukwetu, oshaashi wa valululwa, wa hupithwa, ano ngoye omuyapuki nowa ninga omuna gwaKalunga, sho wa shashwa mombepo ondjapuki, osho wo aashitwa ayehe yaKalunga, nongeleni ne mu koneke nkene Satana nongundu ye ha vundakana naana ano maana yaKalunga. Aluhe Satana nongundu ye okwa hala ngaa ta vundakana mokati kaantu mbo, opo ngaa ya monike nenge ya vundakane nee nando okuli ya ha kale wo ye na omulyo ngo ya pewa mohapu nokuyi popya naanaa ngaashi yi li. Yelo opwa piti esiku limwe inaandi holola ano inaandi holoka mpano ndi ete ohapu yoye ndjino, ihe Kalunga ngu iha nyengwa kosha okwa eta ndje natango ashike. Ano onda galukila nee mpano, natu ye mu tale moovelise dhetu dhonena, tse tatu landulitha komafatulo gadho ngaashi hatu shi ningi noshito. Oohapu dhonena otadhi ti, Jesus okwe ya lombwele ishewe eyele a ti, Oshilongo shegulu osha fa omuma yosinapi nenge to ti yosinapi nenge amu ti ngiini ya omulumentu e yi kutha nokwe yi kunu mepya lye. Oyo okamuma okashuushuuka ke vulike koomuma adhihe, ihe ngele tayi koko oyi vule iihwa ayihe. Oyo tayi ningi omuti, noondhila otadhi ya e tadhi tungile iihandhila yadho miitayi yago. Jesus okwe ya lombwele wo ishewe eyele ekwawo a ti, Oshilongo shegulu osha fa efulika, omukiintu e li kutha e te li pilulile muusila woontungwa ndatu, sigo auhe wa fulu. Adhihe ndhoka Jesus okwe dhi lombwele aantu ta popi momayele, ye ine ya lombwela sha itaa popi momayele. Ya, opo oohapu ndhoka dha popiwa komuhunganeki dhi ninge dhoshili sho ta ti, Ongame tandi popi momayele, tandi popi iinima mbyoka ya li ya holekwa okuza petameko lyuuyuni. Oohapu dhetu osho dha ti ngawo nena. Otatu fatulula nee oovelise dhetu ndhono noku dhi talela wo omanyolo galwe mOmbiimbeli ngo tage, tage, tage dhi shitulipalekele. Ano ovelise yetu yonena yotango ndjono nee 31 yaMateus ontopolwa 13 otayi ti, Jesus okwe ya lombwele eyele a ti, Oshilongo shegulu osha fa omuma yosinapi, omulumentu e yi kutha nokwe yi kunu mepya lye. Jesus mpano ota popi shike ano? Jesus ota ti, ohapu yaKalunga otayi uvithilwa moshigwana she, maantu ano maashitwantu ye kombanda yevi. Yalo. Ya, opena enyolo tali tu shilipaleke ovelise ndjono lya za muGenesis ontompolwa yotango ovelise 11 sigo 12 adhike tadhi ti, Nena okwa popi e ta ti, Evi nali meneke iimeno yi ili noyi ili mbyoka yi na oomuma nomiti ndhoka hadhi imi iiyimati. Osho nosha ningwa. Evi olya meneke iimeno yi ili noyi ili, na Kalunga okwa mono kutya osho opala. Omolwashike ovelise ndjino tayi longithwa? Nenge ndi tye oovelise ndhino nenge omanyolo ngano taga longithwa molwovelise yetu ndjono yotango, oko kutya mpano ye mwene Kalunga kwa li ta popi sho tuu eshito e li tameke. Okwa kala nee ha popi kutya naku naku yontumba, naku tye onkadi, nashi tye, nashi tye, sho tashi ningwa. Ya, oovelise nee ndhino twa lesha otadhi holola owala kutya sho tuu a ti evi nali meneke iimeno yi ili noyi ili, oko kutya ando aantu kombanda yevi sho tu li ko, otu li ko twi ili notwi ili. Ku tu wete? Pu na Aafrika tu li mpono haku tiwa aaluudhe, pu na Aasia ye li mpeya haku tiwa nga to ti aashunga mbela, po pu na aatiligani ye mba, mba mu shi naanaa ye mu kolonyeka, aatokele mba. Katu li ko twi ili notwi ili ngawo. Otse, otse nee iimeno ano eh, kombanda yevi hu. Ewa. Mokati ye kiimeno omu na omiti anuwa nee ndhi tadhi imi iiyimati. Omiti nee ndhino ooitaali nee mbaka yaKalunga ye li naanaa mokati kaantu yi ili noyi ili ngaashi naanaa wu shi shi naanaa. Ooitaali ye mbano oye li owala mokati koongundu adhihe dhaantu yi ili mba ye li kombanda yevi hu. Kutya naatiligane omu na ooitaali, aaluudhe ngaashi tu li mpano ooitaali ye li mo, aashunga nee ngele oto ti Aasia pamwe natango ooitaali omo ye li. Ayehe owala tu li kombanda yevi hu, mokati kaantu mbo tu li hu, omu na ooitaali yaKalunga. Odho ndhoka Kalunga ano sho e shi tala nee oku shi kutya osho opala. Kwete. Tandi ku fundju ndi ku shi ngaye. Nyalo, natu ye tale movelise yetu ontimilongo ndatu nontiyali yonena tayi ti oyo okamuma okashuushuuka ke vulike koomuma adhihe, ihe ngele tayi koko oyi vule iihwa ayihe, oyo tayi ningi omuti, noondhila otadhi ya e tadhi tungile iihandhila yadho miitayi yagwo. Kokutya ano omuma yosinapi osho ya tya nga, onshunshuka. Okay. Ihe mpano Jesus ota ti ngiini ano? Jesus ota ti, Ohapu yaKalunga yimwe ayike. Kaku na oohapu dhaKalunga dhi li mbali, pu na Ombimbeli ndjino, po pu na ndjiya, po pu na ndjiya, po pu na ndjiya inadhi faathana. Ngele osho dhi li ngawo, pu na yimwe yiifundja shili. Okay. Ewa. Ota ti nee, otayi uvika muuyuni awuhe yi vule omahapu gamwe ngo haga popwa nenge omaitaalo gamwe ngo ge niwe owala moongundu dhaantu yamwe. Nee, nga itandi popi omaitaalo gaantu nenge ndi ga popye mo kutya opu na eitaalo lyontumba, po pu na lyontumba. Ihe ngoye oho gu uvu. Pu na ngaa Buddha e li mpeya. Moshilongo shetu omu na Buddha noHindu yi li hwiya. Moshilongo shetu omu na Hindu, oHindu. Aye pamwe omo yi li kandi shiwo. Opu na ngaa naanaa Aamoslema ya andjakana ngaa nayo ya li ngaa taya kambadhala. Ihe moongundu dhimwe, ai. Ano iinima ala yi li mpeya nampeya. Ndee eitaalo ala ndi lyOshikriste ndi, eitaalo ala ndi lyaKalunga ndi, Ombimbeli ala ndji, kape na okakololo itaayi yi. Kehe okakololo omo yi na kuya, yo yi na kuuvika mo, yo yi na kwiitaalwa mo. Ewa, sho nee tashi popitha kutya ya ohapu ndjino yaKalunga yimwe ayike otayi uvika muuyuni auhe yi vule dhilwe. Ewa, muuyuni nee ohapu yaKalunga otayi itaalwa kaantu nokwaandjakanekwa, ihe Satana nongundu ye ota hongolola aantu yamwe noku ya yuga eitaalo lyawo muKalunga, yo taya longo niifundja nomauwinayi gawo. Odho ndhoka. Hey, omu ya shi aantu mba haya ningi nga. Omo ye li mokati ketu wo. Ya li ohapu yaKalunga oye yi uva, ihe sho ya hongololwa ohaya longo owala iinima yawo niifundja yawo. Aantu mbano kaya kala nga inaa kana mba. Yalo, ngaashi owala te ti. Opu na einyengelo tali tu shilipaleke ovelise ndjoka lya za muHesekiel ontopolwa 17 oovelise 22 sigo 23 tadhi ti, Omuwa Omupangeliawike ota popi ta ti, Otandi kutha ondungu yomusedeli okatayi opo ka tsapuka, ano okatayi opo ka tsapuka, tandi ke ka teya, otandi ka tsike kondundu onde, okondundu ondeendeeka yaIsrael, otaka ka tsapuka, otaka ka tsapuka iitayi e taka imi e taka ningi omusedeli gwo opala. Oondhila dhomaludhi agehe otadhi gongalele mo, tadhi kala momuzile gwagwo. Ndjino ndishi ohapu tayi tu shilipalekele ovelise yetu. Natango ngele weyi tala otayi popi iitayi, tayi popi oondhila. Eh? Kokutya Satana sho ala mono, shampa ala mono ohapu yaKalunga sho tayi taandele owala nga. Eh? Tayi taandelikwa owala kombanda yevi hu. Miigwana ayihe yomaludhi agehe. Ye naye okwa hala aye moongundu ndho omo ti ihitike. A hongolole mbo ta hongolola mo. Ya longe iifundja yawo. Opo pu kale pu na oondjila mbali. Ngu uka hwi, ngu uka hwi. Ngu e li muuyelele, ngu e li momilema. Ndee yamwe otaa ti ala nawa muuyelele e li. Nani oSatana ale e ya tula mopwiko. Eh? Taa longitha nokuli nOmbiibeli yaKalunga. Ndo taa popi shike? Iifundja yowala. Epunda olye ya pita ko, omapunda gawo oge ya pita ko. Ano oongundu ndhono odhindji ndhono nande wu wete nOmbiimbeli yaantu yaKalunga ota popi ala iifundja. Ta popi ala omilandumpango Kriste. Takamitheni. Oondhila ndho odho naanaa dhi iteyela mongeleka yaantu, ano meitaalo lyaantu lyaKalunga mu na oondhila. Yalo, osho shoka. Natu ye movelise yetu 33 yonena ndjo tayi ti, Jesus okwe ya lombwele ishewe eyele ekwawo a ti, Oshilongo shegulu osha fa efulika, omukiintu e li kutha e te li pilulile muusila woontungwa ndatu sigo auhe wa fulu. Dho ndhoka, Jesus mpano ota popi shike? Ta ti oshilongo shegulu, ano aana yaKalunga otaa indjipala, taa tana kevi alihe ngefulika tali tanitha ondombo. Ya, onda hala ihe ndi ku lombweleni kutya efulika, efulika lyo lyene oshikwashike naanaa? Omolwashike hali, hali longithwa nohali tumbulwa momayele ngano? Efulika uuwinayi waalongi yiifundja mbo taa taandeleke wo omauwinayi gawo maantu kevi noku ya falitha mekano nenge to ti meso. Sho tuu ohapu yaKalunga tayi longithwa, ano tayi, tayi holoka pokuma, nande nayi kale ngaa ya to ti onshona nenge inayi gwanena, yo ohayi taandele owala nawa. Ihe nee moongundu dhaantu ohamu nuka mbo taya hongololwa kuSatana noongundu ye ndishi, oyo ishewe haya kambadhala okutaandeleka omikalo dhawo nomauwinayi gawo, yo ya fala aantu meso nee. Aantu itaya dhimbulula we kutya ano yaKalunga yiipi, mbano ano yamwe ya zi peni, owala iinima mbyoka. Ihe yo yene ohapu yaKalunga muuyuni mu oya taandela mo owala apehe, omo yi li. Osho owala ndi ku lombwele shoka. Ihe oya fa nee anuwa ngo ta yelekwa nee ngefulika tali tanitha ano ondombo nee. Pamwe oikuki nee, owu hole iikuki ndishi. Yalo. Omanyolo nee tage tu shilipaleke ovelise ndjono oga za nee muLevitikus, opu na limwe lya za muLevitikus ontopolwa ontiheyali ovelise 13 tayi ti na yambe ano iikwiila inaayi tulwa efulika pamwe noshimuna shepandulo. Onde ku lombwela kutya efulika lyoyene pahapu dhaKalunga oli lile po owala uuwinayi. Ya, ekwawo natango olya za muLevitikus ontopolwa 23 ovelise 17 tayi ti egumbo kehe nali ete iikwiila iyali yokudhugwadhugwa. Iikwiila mbika nayi ninge. Nayi ningwe momakopi gane guusila womziya mwa tulwa efulika notayi pewa Omuwa, yi ninge ondjambo yiilya yotango opo yi tewe. Ano ethimbo ndiya ndi shonale aantu nani oha manga nkene eteyo inaali ya ohaku ningwa manga ondjambo nashike nashike. Osho ngaa nee tashi popiwa mpaka. Ashike efulika tali popiwa manga niikwiila. Ya sho shene omboloto ngele onde ku lombwela omboloto oyo oyo nani iikwiila tayi popiwa. Omboloto ndho wu hole ndho. Olundji omboloto kehe wa tala omwa tulwa efulika momboloto. Hmm? Opo opo uusila wu sha omuntu a dhunga ondombo ngele a tula mo okasuuka ya tula mo efulika ye ta tenteke manga mpeya iinima yi fule ombyoka iikwiila mbyoka ngotya mboloto ndi iikwiila ya iinima oya zi nale. Enyolo kwa olya zi muMateus 16 verse ontihamano ayike nontimulongo nontiyali adhike tadhi ti Jesus okwa ti kuyo kotokeleni ne kotokeleni ne mu iyageke efulika lyaafarisayi naasadukayi. Ah, okutya ngiini ngawo? Hapo nee ndhoka oyo yu uvu wo ihe kutya Jesus ote ya lombwele okwiiyageka efulika lyiikwiila. Eh? Ah, wete kuti oyo noyu uvu ko ihe kutya ine ya lombwela okwiiyageka efulika lyiikwiila, ihe elongo lyaafarisayi naasadukayi. Elongo lyaafarisayi naasadukayi olyashike? Elongo lyaafarisayi olyiifundja. Nandi ku lombwela kutya elongo lyaafarisayi nolyaasadukayi olyiifundja. Elongo ndyono olyokulonga owala omilandumpango. Kalunga. Kalunga haye tadhi longo, haye haa longo, ohaya longo owala omilandumpango dhe. Aapulakeni ngele ya pulakene aafarisayi naasadukayi, oye wete owala notaya longwa Kalunga, ihe otaya longwa omilandumpango dhaKalunga. Ngwene nomilandumpango dhaKalunga olye otadhi ningi shike? Sigo onena aafarisayi oko ye li. Omwaala oyo naanaa mboka taya lele omagongalo getu ngoka ga talika ko kepangelo lyetu ogendji kutya ogo ge na uuyelele. Kage na uuyelele, kaye na shi taya vulu okufatulula mbo. Taya popi owala omilandumpango. Kriste. Nda ti, ngu uvite tandi popi nayi, ngame andi shi oteti. Ngame inandi hala iinima mbyono yongeleka yi li kohi yeelisinika. Naku totwe ehangano lyoongeleka dhaNamibia ndele nali kale po li na sho li shi kutya Kalunga olye. Ngele otamu lombwele ndje omilandumpango Kriste nenge omilandumpango dhaKalunga, kokule nangaye. Tamu ti ongaye nda ti, oshoka Kalunga oye ta ti nandi dhi tye. Ya. Otatu yi natango menyolo tali tu shilipaleke ovelise ndjo lya za muLukas ontopolwa 12, ano kutya ontopolwa 13 ovelise 20 sigo 21 tayi ti, Jesus okwa ti ishewe, Oshilongo shaKalunga otashi yelekwa nashike mbele? Osha fa efulika ndhono itandi dhi popiwe odha faathana novelise yetu ndjo nena ndjo twa lesha mbo yo tayi ti ota fa efulika omukiintu ota pilulile uusila nawa nandi hala dhi lesha ngoye mwene yi lesha mwene. Ekwawo natango olya zi mAakorinto yotango ontopolwa 15 kutya ovelise ontihamano sigo ontihetatu tadhi ti okwiitanga itaku mu opalele, eyele omulishi ndyoka tali ti okafuliko okashona ohaka tumbike ondombo ayihe. Kuthii mo mokati keni efulika lya tya ngaaka ekulu lyuulunde, opo mu kale mwa yogoka, nena otamu kala mwa fa ondombo inaayi fulikwa. No, nondi shi shi kutya oshi mu, ano nondi shi kutya osho mu li. Oshi, oshituthi shetu shOpaasa osha longekidhwa nale, oshoka onzigona yetu yOpaasa, Kristus, okwa dhipagwa. Tu dhaneni ano oshituthi shetu, ihe ha niikwiila ya ningi, ya ningwa ni, nefulika ekulu lyuulunde, nkwete, nolyo, nolyo, nolyonyata kehe, ihe oniikwiila inaayi fulikwa, ya yogoka noya shili. Nguno Paulus ta popi ndishi ta shangele Aakorinto nee ngawo. Ye mwene okwa li a ya ngaa nee kegongalo ndyo lyaKorinto nee li mokati kawo mo. Ye ota ti nee okukala tamu itangatanga tamu ishapaashapa itaku opalele nando olye ka. Ihe. Ye okwa hala ala kutya ando mongundu nee ndjino yAakorinto nee muno eli mba ta longo nee mbano noku ya pa oohapu ndhino, ando naa kuthe mo ala oombepo dhawo, omauwinayi gawo naye ga ethe po, omaulunde gawo naye ga ethe po, oshoka ogo tuu ula kutya ogo efulika. Ngele mokati kawo omuna omuntu e li mo ye mu tala ha longo omaupyakadhi, naye mu umbe mo, oshoka omuntu ngono oye tuu ula kutya efulika ngaaka. Shampa wu wete ho kala to iyegayega naantu mbo, nena shi taya longo nangoye osho to ka ninga. Ngoye to ti ngaa owu li muKalunga. Ngoye owu li ngaa, nangoye owa ulikwa kutya ngoye ogwaKalunga naKalunga oku shi kutya ngoye ogwe. Ndele omuntu ngwiya nee e li mokati keni hamu mu longitha, ye oku li mo e na omikalo omiwinayi, ye oku li mo e na ombepo ombwinayi, ye oha longo omalongo ge omawinayi, ye oku na omaulunde ge, nena efulika nga. Ote ke mu kwata ko e te mu pe ombuto ndjo. Uuwinayi we mbono otawu ningi wu ke mune. Yalo. Ye ota ti nee kutya anuwa mpano nee yo oshituthi shawo shaPaasa osha longekidhwa nale, shaashi Kristus oye mwene gwasho. Eh, oyo ondjambo ya gandjwa. Ye nee ke na uuwinayi nande nande, ke na nande uulunde nande nande, ke shi efulika ano, ke shi oshikwiila ano, ke shi omboloto ano ya longithwa efulika. Mm kayi na uulunde ndjo. Osho ta popi mpoka. Yalo, ekwawo lya za mAagalati, ontopolwa ontintano, ovelise ontihetatu sigo ontimugoyi. Tadhi ti, Eho, ehongololo ndyoka inali za kuKalunga ngoka te mu ithana. Okafulika okashona otaka tumbike ondombo ayihe. Kalunga haye ha hongolola aantu nande, shono osha yela. Ihe omauwinayi natango ngo taga zi nee momahongololo nenge gwalyo natango ihaga zi kuKalunga kaa. Ihe ngele opu na okauwinayi kontumba ke li pungoye, kala wu shi kutya otaka ka yona ongundu ayihe. Osha yela? Natu ye movelise yetu 34 yonena tayi ti, Adhihe ndhoka Jesus okwe dhi lombwele aantu ta popi momayele, ye ine ya lombwela sha itaa popi momayele. Otaku ti ngiini ano ngeyi? Taku ti Jesus okwa lombwele aantu Oshilongo shegulu pamayele apeke. Ine ya fatululila nenge to ti ine ya yelithila we nande sha. Osho owala a popi ngaaka momayele ashike. Oohapu nee natango dha za mOmbimbeli mono tadhi tu shilipalekele ovelise ya tya ngawo. Opu na ndi lya zi mEpisalomi 78 ovelise ontiyali sigo ontintatu tadhi ti, Otandi longitha iipopiwamayele, otandi fatulula iiholekwa yonakuziwa, otandi popi iinima twe yi uva notu yi shi, iinima twe yi lombwelwa kootate yonale. Odho ndhoka wete osho a popi mpoka Jesus ina popya po uuyelele washa, okwa popya owala omayele. Opu na omume ya tya, opu na omume ya tya, oshilongo shegulu osha tya. Hmm? Ano osha fa nomukunya kaku na iinima oyindji yindji ya popya mpoka. Ya. Notyo odha tameka ala moshilongwa muka, odha tameke nomiilongwa mbiyaka nda lesha nale momasiku ga zi ko. Ekwawo lya za anuwa muMalukus ontopolwa ontine ovelise 34 tayi ti, Ine ya lombwela sha itaa popi momayele. Odho ndhoka owala twa lesha movelise yetu yonena. Ihe sho a li naalongwa ye oyo ayeke, ano oyo ayeke okwe ya fatululile. Wete? Aana yaKalunga ohaya lombwelwa oshili sho tashi popiwa momayele agehe nomoohapu dhe. Oye shi shi kutya otadhi ti ngiini. Ndele ngele ku shi gwe, siku limwe oto ingulungu mbala, siku limwe oto longwa iinima yoye, siku limwe oto longitha uunongo wopandunge dhoye. Oshi ano ngaaka. Enyolo olya za muJohannes ontopolwa 10 ovelise 6 tayi ti, Eyele ndika Jesus okwe li ya lombwele, ihe yo oya li kaa uvite ko kutya okwa hala okutya shike. Ekwawo natango olya za muJohannes ontopolwa 16 ovelise 25 tayi ti, Ngame onde mu lombwele iinima ayihe mbika momayele. Ethimbo otali ke ya, uuna itaandi ka popya we omayele, ihe otandi ke mu lombwela oohapu dha fatuka kombinga yaTate. Aalongwa mbaka taya lombwelwa kaye shi mboka yokwalukehe, kaye shi owala oshigwana. Aalongwa ohe ya lombwele ashihe, nande nee ndele ngele e ya mokati kaantu ta popi owala omayele. Sho osho wu wete oohapu dhe ihadhi uvika. Omakutsi ogu uvite ko, ndele omutima nenge omwenyo gwomuntu kagu uvite shi tashi popiwa ka. Ano understanding yomuntu kayi po, shaashi owino yoku mu uvitha ko keyi na. Owino otayi zi nee peni? Mombepo Ondjapuki. Yelo, ekwawo lya za mAaroma. Ontopolwa 16 verse 25 tayi ti natango Kalunga na simanekwe oye ngoka e na oonkondo oku mu kaleka mwa kola meitaalo, tashi monika melaka etoye ndyoka tali popi Jesus Kristus. Otashi monika wo mehololo lyoshili ndjoka ya kala ya holekwa nale momathimbo ga pita. Yalo, Kalunga oye omuuvu, oye ala taku popiwa kutya na simanekwe, a koleke eitaalo lyooitaali. Ya, okukolekwa naku pitile mohapu tango ndji, ndjala tuna ndji, ohapu ala yaKalunga ndji, ohapu yevangeli ndji. Oshili omoshili. Yo ohapu nee ndjono ihayi gwile pevi, sho tayi popi osho ngaa Kalunga ta ningi. Osho owala ha ningi. Ihayi dopa. Aye, Kalunga iha dopa. Itayi kala yi li momake goye nenge mOmbiimbeli moka ho yi tala ndele oto ti oyi li mo tayi fuula. Iha fuula. Yalo, yo ota ti nee ngini? Otayi hole, ano ohapu tuu ndjo, oshili tuu sho. Eh? Sha popiwa kuKristus tuu sho. Hapu, sho, sho ngaa sho tashi popi Kristus mohapu tuu yaKalunga mo. Osho ngaa noho tashi hololwa ano nee ya iiholekwa ayihe tashi holola ano iiholekwa ayihe mbi ya pita. Aahunganeki oko ya li. Ngaye inandi adha ko nande omuhunganeki, onda adha ko Ombiimbeli. Ndele sho nde yi lesha e tandi yi tutsu mwene, otayi oho. Aeno, yimwe ala kuume nopevi ontiyali nomiimbodi. Osho wala. Eeno. Aye. Tandi fundjwa ngaye itandi ku fundju ndi ku shi. Natu ye natango menyolo lya za mAakorinto yotango, ontopolwa ontiyali ovelise ontiheyali tayi ti, Ihe uunongo mboka tandi wu popi owo uunongo waKalunga mboka wa holama nowa holekwa aantu. Uunongo wa tya ngaaka Kalunga okwe wu utha nale, manga uuyuni inaawu shitwa, wu ninge esimano lyetu. Uunongo mukwetu otawu ziilile mOmbepo Ondjapuki, ndjo ngaa shaa we yi pewa ndjo yi li mungweye. Uunongo oto wu mono, iiholekwa ayihe oto yi uvu. Iiholekwa mbino oya holekwa aantu monale, oshoka kaye na Ombepo Ondjapuki ndishi. Ano uunongo nee mbuno otawu kala nee, ano tse otwe wu hololelwa nee, ya. Wo owa kala ko nee nale manga uuyuni inaawu shitwa wa tumbulilwa mpoka, ihe mutse owa ninga esimano lyetu. Ngame andi shi kutya ina esimano. Sho te popi mpano yaayetu nenge yuushiinda otaya ti, oh, hono kaangandi, hono kaangandi. Shono osha popiwa nale natango ohapu onda ti itayi gwile pevi uvite yaKalunga. Natu ye movelise yetu 35 yonena tayi ti opo oohapu ndhoka dha popiwa komuhunganeki dhi ninge dhoshili sho ta ti ongame tandi popi momayele tandi popi iinima mbyoka ya li ya holekwa okuza petameko lyuuyuni. Kwete. Jesus ota ti kutya okwa popile momayele owina oshilongo shegulu shoshili, oshoka osha hunganekwa ndishi nena okuna okugwanitha. Ano ehunganeko nee olya gwanithwa ngaaka. Ya, ngele onda fatulula otandi ti okupopya kwaJesus kwoshilongo shegulu pamayele okwa gwanithwa ngaashi naana omuhunganeki nenge nditye ngaashi naana omahunganeko ge shi popya nale kutya osho te ya a lombwele aantu ngele a holoka mokati kayo. Ta popi pamayele, ihe iinima mbi ta popi oya popiwa nale, ya hunganekwa nale, yu odhekwa nale noho kuKalunga manga uuyuni inaawu shitwa mbu. Enyolo tali tu shilipaleke ovelise ndjono olyo owala ndiya natango lya za mEpisalomi 78 ontompolo ano ovelise ontiyali sigo ontintatu tweli lesha nale. Natango naandjiya natango ya za mAaroma ontompolo 16 ovelise 25 natango tweyi lesha nale. Elo elongo lyetu lyonena olye ya pehulilo, natu galikane owala. Ano ngwe u ye mo konima yandje kutya Jesus Kristus ngame omunandjo nondi itaala kutya ngoye oko wa li kombanda yevi hu e to sile oondjo dhaantu e to yumuka kuusi. Ngaashi kwa nyolwa kutya ngo ta hempulula oondjo dhe nokana ki itaala kutya ngoye Jesus Omuwa na Tate Kalunga okwe ku yumudha kuusi, ota hupithwa. Hupitha ndje Jesus Kristus, ninga Omuwa gwandje. Longa ndje ashihe shoshilongo shegulu. Tangi sho to ningi ndje omuna gwaKalunga. Medhina lyoye Yesus Kristus nda galikana. Amen. Tate Kalunga omunamapangelo agehe, ne mu laleke owala nuuyamba ye ne mu gamene. Ne mu yelithile oshipala she, ye ne mu sile ohenda. Na talithe oshipala she kune, ye mu topolele ombili ye. Medhina lyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Otwi iweteni moshikando tashi landula ngele inawu vala ondjamba. Amen.